saa sya vilingi wa maũvoo. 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 Na ĩndĩ watinda ata mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ũmũnthĩ twĩ matukũ 23 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2024. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Faith Nthenya na nĩkũetea maũvoo nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩlĩlya maũvoo nĩ kana mũnini wa president ũla ũnang'uthũlilwe kuma kĩvĩlanĩ nĩ mbunge Rigathi Gachagua nĩwakwata ũkũno mũnene ũmũnthĩ ĩtina wa benchi mwanya ya asili atatũ ma makoani ĩla ĩkwĩthukĩĩsya makoani make elĩ ma kũleana na kũvetangwa kuma kĩvĩlanĩ kũmũvetangĩa mavĩtyo mũnini wa mũnene wa mĩao Mũandu Philomena Mbete Mwilu, vala nthĩnĩ wa ũtw'ĩo woo waweta kana ndaathi ũvathũkanu na mĩao nthĩnĩ wa kũmanyuva kũũngamĩa ĩkoani yĩĩ. Ũnũũweta kwĩsĩla mawakili make maiweta ii nĩ nzeke syĩ na kĩeleelo sya kũvaka ndaka ũsili wa koti ya ĩũlũ. Nĩ ũkũno kwa ĩvinda ĩngĩ kwa Gachagua ĩtina wa bench ya asili atatũ ĩla ĩendee kwĩthukĩĩsya ĩkoani yake kũlũmĩlĩĩlya athi wĩanĩ kĩ-mĩao. Nthĩnĩ wa ũtw'ĩo wa bench ĩĩ nĩyaweta nĩyanyuviwe nesa kĩ-mĩao na vayingwa mavĩtyo ona amwe maaĩkwa nĩ mũnini wa Chief Justice Mũandu Philomena Mbete Mwilu. To us, it is beyond peradventure that the Honorable DCJ can assign judges under Article 165, Sub-Article 4 of the Constitution, whenever he or she is discharging any of the constitutional functions on behalf of the Chief Justice. In this case, we do not find any fault in the Honorable DCJ assigning judges to sit in this bench, more so when the Honorable Chief Justice has not raised any red flag. Asili aa atatũ ma makoani nĩmalũmĩlĩlya kĩ-mĩao Philomena Mwilu kĩ-ũthũkũminĩ wa ovisi wake e na watho kũtetheesya mũnene wa mĩao Chief Justice Martha Koome nthĩnĩ wa maũthũkũmi ala me ovisinĩ wake. The functions of Article 165, Sub-Article 4, in our view, and in as far as the same relate to the office of the Chief Justice, also includes the Deputy Chief Justice acting in the capacity of the office of the Chief Justice or discharging its functions in an interim, acting or auxiliary role. Katĩ wa maũnyungunyĩsyo angĩ manene, Gachagua nũnawetete asili atatũ ma makoani moombanie matakonetye ngalĩko ya ũsikatani kwĩ Wathanthatũ, vala ĩngĩ koti ũũ walũmĩlĩlya vayingwa kĩndũ ta kĩu, na kana ũtw'ĩo woo watwaiwe kwĩsĩla nzĩa ya mũtandao kĩ-mĩao ya oyu ya koti. The applicants have urged that the applications before the court are not urgent and have loudly wondered why it was necessary to give directions for hearing of the applications on the 22nd day of October 2024. In response, the bench quotes Article 131, which establishes the office of the President and the office of the Deputy President, and also we have cited Article 147 with regards to the functions of the Deputy President, just to lay context. Ĩngĩ nĩmenda ũthũkũmi woo ũeke kũvakwa ndaka vala malũmĩlĩlya me ĩkoaninĩ yĩĩ kwĩthukĩĩsya kwa wĩananu ngalĩko syelĩ, vamwe na kũnengana aki kwa ene nthĩ angĩ aingĩ ala makũlĩtye makonw'e ĩkoaninĩ yĩno. The court, as an independent arbiter of the Constitution, has fidelity to the Constitution and has to be guided by the letter and spirit of the Constitution. On our part, we wish to re-emphasize that the Constitution directs that it shall be interpreted in line with the doctrine of living constitutionalism. Safe to reaffirm that this court remains fully committed to upholding the Constitution and the rule of law. In conclusion, we do find and hold that the accusations made by the applicants against this bench are entirely without merit. I believe there must be some mechanical applications to the issues, but arises specifically, that issue would be addressed and the Chief Justice would have the relevant communications tomorrow morning. While, given the nature of the issue that must be dealt with, there must be a five-judge matter. All benches can be expanded. I believe that is the positions that we are coming from. So without saying specifically that we don't want anyone, all benches are capable of being expansion. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno Benjamin Mwaka nũndũ wa ũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Na tũisonga na mbee nĩ kana seneta kauntinĩ ya Kiambu Karungo Thang'wa nĩwendekethya term wa ũtongoi wa mũsumbĩ, seneta, mangavana na ma MCA wĩthĩwe wĩ myaka 4. Aineena na andĩki ma maũvoo ũmũnthĩ, Karungo nĩwaweta term sya kuvĩva niũtuma kũyumĩla atongoi eũ, kĩndũ kĩla kĩũtuma atongoi mayĩete mawendi ma mwene nthĩ mbee. Karungo nĩwasya term ndaasa ii na ũtethyo kwa mwene nthĩ na syĩ na ũsyai wa maita ala mũtongoi waĩle ĩthĩwa kĩvĩlanĩ. Kĩĩ nĩ ĩtina wa mbunge ya Senate kwĩthĩwa ĩineenanĩsya kũlũnga kwa kativa mayenda kwambĩĩsya term wa myaka 7 kwa mũsumbĩ na atongoi kĩvathũkany'o. Joseph Kĩtheka ena maũvoo mbeange. Ĩvindanĩ kaa mũtalala wa kwongelanga ĩvinda ya kwĩkala ũtongoinĩ ivĩla syĩ thanthatũ sya ũtongoi va Kenya ũthakĩtw'e mbungenĩ ya Senate nĩ seneta wa Nandi Samson Cherargei, kwongelangwa kuma myaka 5 mbaka myaka 7. Ũndũ ũsu nĩwavikĩĩa ũleano naw'o nĩ seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa. Extending term limits undermines the very foundation of accountability in our governance. A 7-year term would diminish the frequency with which citizens can evaluate their leaders, making it harder to demand change when necessary. Longer terms can lead to entrenched political power, creating an environment where leaders may resist change or fail to respond effectively to public needs. This could erode our hard-won democratic freedoms. The competitive nature of our politics often leads to heightened tensions during election periods. A longer term could exacerbate feelings of disenfranchisement among citizens if they cannot vote out unpopular leaders. Aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaumbũla kana vandũ vake nĩwathakya nake mũtalala wa kwenda myaka ĩsu ĩtheew'e mbaka myaka 4 mbee wa komitii ya mbunge ya Senate ya maũndũ ma mĩao wenda JLAC. Hata ule wa 5 ambao tuko nao tukatae, tukubaliane na hii proposal yangu nimeleta, tuweke miaka 4 kama tutafika pale. Lakini kama hatutafika hapo, miaka 5 pia ni sawa. Lakini kama wataleta referendum, wakisema lazima tubadilishe hii, tuwekewe miaka 4. Yale walikuwa wanaita public participation, kwa sasa hawafanyi. Wameweka kwa gazeti lolote lile la kitaifa. Akina nyanya zetu, mama zetu kule vijijini hawajui nini inafanyika. Na wakati Senate itakuja kujadilia maneno haya, mi nauliza Wakenya, ongeeni kwanza. Mkiongea tunaogopa. Kama hamjui, twaogopa. Kwa hivyo ongeeni ndio tuogope. Unajua, wakati wa kumtoa mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua, walikuwa wanatumai watu watafanya maandamano, walikuwa wanatumai nchi itachomeka. Lakini tuliambia watu wetu, hiyo ni mtego mumewekewa. Wewe nyamazeni, wacha wale wanafanya vile wafanye, wewe weka hiyo maneno kwa roho. Nĩwaweta kana ketha myaka ĩsu ĩkatheew'a mbaka myaka 4, ũkethĩa kĩla mũtongoi nĩwathũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, aiweta kana aingĩ ma ala maendee na kwendekethya ũndũ ũsu nĩmo manatũmĩkie kũmwĩnũkya mũnini wa President Rigathi Gachagua, o na kũvikĩĩa kũkũnĩa Finance Bill ya 2024, ĩla ĩnavalũkile ĩtina wa kũleanwa nayo vanene nĩ mwene nthĩ. Wakati ni sasa wa kuacha kile ambacho unafanya. Kwanza tutetee nchi yetu na tulinde katiba yetu. Sababu yule amekuja na huu mfumo wa miaka 7, ati rais akae kwa kiti miaka 7, ati mbunge na seneta wakae kwa kiti miaka 7. Hiyo ni kumaanisha kuna watu hawataki kutoka mamlakani. Na ukiangalia mwenye ameleta hoja hili, kwenye ametoka, na vile alipiga kura ya kumfurusha Gachagua, inaonekana huu ni mpango. Now that Gachagua ametoka, yule ambaye tulikuwa tunamwaminia kuongea mambo yetu, haswa watu wa mlima, sasa wametoa yeye, sababu yeye sio punda ya kusukumwa sukumwa, ati unapiga kidogo inavuruta. Kwa hivyo, wameamua kumtoa ndio waendeleze maneno kama haya. Kwĩanana na Thongo nĩ kana mũtalala ũsu ũetetwe nĩ Cherargei wenda ũtũmĩka kũaany'a mesilya ma ene nthĩ kavindanĩ kala maũndũ mate maĩlu ala maendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ matwaĩw'e vaa Kenya. Yesterday, everybody was looking at Gachagua's court case and following and whatever was happening. At that particular time, the court okayed the affordable housing. Nobody is talking about it. So it is a scheme that we look at Gachagua, we look at the deputy president, we look at what is happening, and then all of a sudden, the 7-year term. Can you imagine a 7-year term of the current governance? A 7-year term. I mean, people would hang themselves. Thank you very much for your time. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Mwandĩki wa alimũ kyamanĩ kya ũteti kya kũtetea alimũ KNUT ũvonge wa Kitui Michael Mbutu nĩwaweta ta kwĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo nthĩnĩ wa ovisi ũũ vala wĩthĩĩtwe aũngamĩtw'e wĩanĩ vandũ va ĩlungu ya mwaka ũmwe na myei 8 na asyokethya ovisinĩ ũmũnthĩ. Mbutu nĩwaweta ta vethĩĩtwe na kũlea kũkwata aki vala wĩkalĩte nza vandũ va ĩlungu ĩasa ũte na mĩao. O na ĩtina wa koti wa Milimani Labour kumya ũtw'ĩo Mbutu asyokethye ovisinĩ, vayaaĩsa kwĩthĩwa na mũkutano wa alimũ kũneenanĩsya kĩĩ vala ovisi ũũ wĩthĩĩtwe na mũndũ ũngĩ tawe mwandĩki. Mbutu athingĩlĩĩla kana kwĩanana na koti ũũ nĩwe mwandĩki ũla waĩle kwĩthĩwa kĩvĩlanĩ. Linda Mũsangi ena maũvoo. There is injustice. Mbutu nũkũweta ĩtina wake kũkwata kĩvĩla kĩĩ ta kĩthĩĩtwe kĩlingĩlĩtwe nĩ ũteti mwingĩ, vala ũkũweta ta wĩthĩĩtwe e nza wa ovisi ũũ kwa ĩlungu ya mwaka na myei 8, o ta ũndũ ũkũelesya. Kĩla kĩtumĩte nĩkala vakuo myaka 2, ndathi kĩla, na ndikathi, because I'm elected. Na mũndũ ũla ũkwenda kura ya branch ya Mwingĩ, athi alimũ netye kura, anewe kura, ekalĩle kĩvĩla kĩu. I went round this branch, nĩnaendie round ngũkũlya kura, na nanengwa kura. Na wasisya, ĩĩ nĩ extract ya registrar ya matukũ 18, mwei wa 10, 2024, yaasya executive secretary ninyie. I'm the one who is supposed to be seated here. Nĩwatũla mũtĩ ngwatanĩo ĩĩ, owete kana ĩkalĩte nza ĩtina wa kũũngamwa wĩanĩ kwa ĩvinda ĩtaĩle, vala ũkũweta ta kũendeea na wĩa wake na mbee kũtwaĩĩsya mũkutano wa mwaka wenda AGM, vala ũkũweta branch ĩĩ ya Mwingĩ ta yĩthĩĩtwe ĩtetwaĩĩsya AGM vandũ va myaka 3. No organize AGM ya alimũ, alimũ metwe. Na let me tell you, ti lazima national office. I will inform them. I will tell them when we shall have an AGM. When, if they decide to come or not, it is upon them. But I will inform them. But Mwingi teachers must have an AGM this year. This is the third year, but an AGM. Na mwaka ũũ twalea kwĩthĩwa na AGM, we are going to dissolve the leadership of this branch. Everyone asyoke kĩla, athi asyoke kũla kwĩ alimũ, aketye kura. Nĩ kenda tũmanye ala mosyoka nao, na ala alimũ makwenda nao. Sisi hatutishwi na hatubabaishwi, tuko hapa. Ũtau nĩwaweta amwe katĩ wa atongoi amwe nthĩnĩ wa KNUT ta methĩĩtwe maũmũkita na kwenda kũvetangwa kwake ngwatanĩonĩ ĩĩ. By the virtue ya kwĩthĩwa aĩ netewe trumped up challenge, mũndũ wookie Mbutu kwĩthĩwa e katika union akwasya nũkwenda ũvinga kĩvĩla kyake, ta ve kĩvĩla kya mũndũ. Ve kĩvĩla kya mũndũ, ona kĩĩ nĩkalĩle, alimũ makasya, "Zuo nume vaa nĩnuma." Elective post ti sya mũndũ. And I want to say there is been irregularity nene mũno ĩkĩtwe, injustice nene mũno ĩkĩtwe. Mũndũ ongamwe, I aĩle nĩ kwĩkala not more than a year aũtũngwa wĩanĩ. Oyu nĩ mwei, mwaka na myei 8, Mbũtũ e family. O ta ũsu ũmbũngamĩtye wĩ family. Yĩngĩ nĩwenda wendekethyo wa alimũ ala mamũsakũie tawe mũandĩki woo ũnengwe ndaĩa, weta w'onthe ũla ũkwenda kĩvĩla kĩĩ eteele kũnyuvwa. To come to this office must go to the teachers to look for votes and get the votes to be elected to occupy the office. And this extract, for it to change, an election must be done. It is a decision of the teachers, not a decision of an individual. And today I'm taking back my office, legally elected in Mwingi branch. Ngũripota vilingi wa maũvoo kuma Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea mũno Lina Mũsangi, na tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvea wa kĩw'ũ nĩyendeka kũkunĩkĩla matambya ma kũtũngĩĩa ndovoi ya Mbondoni kũya Kangundo ya katĩ, ĩla yĩthĩĩtwe ĩteũthũkũma kuma mwei wa kelĩ mwaka ũũ. Ene nthĩ ma vaa maweta kana mũtambo wa ndovoi ĩĩ nĩwakwamie, na yu nĩvambĩĩe kũsĩwa ũng'ei wa mĩio ĩngĩ ya ndovoi ĩĩ na kũmina wĩkwatyo wa kũseũvw'a kwa ndovoi ĩĩ. Thĩna ũũ wongelete ũnyivu wa kĩw'ũ isionĩ syoo, na kwĩthĩwa kĩw'ũ kĩĩ kĩnatethasya ũtalo mũnene wa ene nthĩ. Boni Mũtĩsya ena maũvoo mbeange. Mwene kĩvĩla ũla ũũngamĩte ũthũkũmi wa ndovoi ĩno asya kana ekie ũthũkũma mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ, kwĩthĩwa mũtambo ũla wĩ vo wakwamie na kũlea ũthĩnĩkĩwa. Ete mũno kwa silikalĩ nĩ kana ĩtwĩanĩsye vata witũ. Nĩasya kuma ĩla ndovoi ĩĩ yathũkie, twĩthĩĩtwe twĩ na thĩna wa kĩw'ũ, na nĩvo tũendee o na ũng'ang'ana twĩ na silikalĩ, o tũendee na ũmĩsukumĩa nĩ kana ĩtũtethye, kana yĩw'e malalamiko maitũ kwondũ wa kĩw'ũ kitũ kya Mbondoni. Nĩasya kĩw'ũ kĩĩ ĩla kĩvo kĩtethasya andũ aingĩ, kĩkaiũtethya andũ na kũvika kũya sya nthĩ na Kathaana, o na andũ angĩ makatwaa kĩw'ũ kũya Matetanĩ. Na nĩasya ndovoi ĩno kuma mwei wa kelĩ mwaka ũũ nĩyoosie yathũka mashinĩ yayo, na ĩla yathũkie mashinĩ ya ũpambu kĩw'ũ, tweta andũ ala maũsĩkĩte, ala nĩ ma ovisi wa kĩw'ũ, na nĩmookie masisya thĩna ũla wĩvo na masya kana ndovoi yitũ yĩna thĩna wa mashinĩ nĩyo mbanangĩku. Na nĩasya, MCA witũ nũnatwathĩte kana nũkũtũetee mashinĩ kana nũkũsyũngĩlĩkĩa akwatanie na silikalĩ yonthe ĩla yũsĩkĩte nũndũ wa kĩndũ kĩĩ. Na nũndũ wa kĩu, ithyĩ tũnamũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũseo ũla ũnatwathie. Na kĩĩ kĩetete thĩna mũnene kwĩ ene nthĩ ma vaa kwĩthĩwa mate na kĩw'ũ na ithima syoo ila mekwatasya kũendeea na ũng'ala na kũmatia thĩnanĩ. Na kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩtũtethasya mũno, nũndũ ta yu twĩ na thĩna, ithima iendete ing'ale, na syang'ala tũiona kĩw'ũ. Aya, twĩ na sukulu tiĩ yĩ na thĩna mwingĩ mũno, tũvoyaa siw'ũ kũu mĩsyĩ kweene. Yu ethĩwa nũthi wa vinya akewa nĩ okay, akatwĩtana, ithyĩ tũyĩw'a mũyo. Twĩtavoyaa kũu kwa njilani, lakini ndi kavaa ndiona kathima ke o valanda. Ĩ, kavaa ti oko kau. Nako kaiendete na ũng'ala yu ndũpevelela ũngethĩa kaendete na ũthela. Wia wa mũnene nĩ kana kũlea ũthũkũma kwa ndovoi ĩno kũetete mathĩna maingĩ, na ndovoi ĩno kwambĩĩa ũng'ewa mĩio ĩmwe ya ũthũkũmi, kĩndũ kĩla makũsĩĩie kĩokonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, nĩokeiwe nĩ andũ amwe ma atũi o maitũ, namanyĩthw'a kana ndovoi nĩyĩthĩiwe yĩ na thĩna, na ĩla nũkie nasisya mwendo wa saa 3, neethĩa kana mashinĩ ĩno, kana sola ĩno yĩ vaa ĩũlũ, nĩvikĩie ũtilwa kembo yayo, ĩla nĩyo ĩetae mwaki vaa mashinĩnĩ. Na nũndũ wa kĩtumi kĩu, nĩtũmanyĩthisye administration, na nĩmooka masisya na makonifamũ kana kĩu nĩ kya w'o. Nesa matilĩile, ala matile kembo ya mwaki yĩ yoka. Na ĩndĩ nĩtũũkũlya silikalĩ ĩkwatĩanĩe na andũ ala angĩ nĩ kana ĩtũtethye, na etha nĩvatonyeka, ĩitũvetangana na andũ asu, kana ĩivetanga andũ asu aa makwete o kũtwanangĩa kĩw'ũ kitũ, nĩ kana wĩse ĩthĩa kĩsio no kyavikĩa ũseũva. Kwoou nĩenda o kwasya nũndũ wa kĩtumi kĩu, silikalĩ nĩyooka na nĩyasisya, na ĩndĩ masya nĩmeosa ĩtambya nĩ kana mavikĩe ũmanya ala meananga kĩw'ũ kitũ. Ĩ na ĩndĩ tĩikũlya o silikalĩ kĩla ĩnatwathie ĩendee o na ũtũkalaata, nũndũ wa kwĩthĩwa yu vaa vate kĩw'ũ, kana ĩla kĩw'ũ kĩte kũkwatĩkana, maendee na ũkyangĩa, kana tĩendee na ũkyangĩa ũng'ei wingĩve, nũndũ andũ meona syĩndũ iteũthũkũma, na meĩtha na ĩvinda ĩseo ya kũthasya syĩndũ. Yu mendaa ũtongoi wa kĩsio kĩu vamwe na ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ na minista mũveani wa kĩw'ũ kũlikĩla na kũmatetheesya kũtũngĩĩa mũtambo wa ndovoi ĩno, no kana yĩthĩwe ya ũtethyo kwoo. O na ũmũnthĩ tũyaaĩsa ona mũndũ waũka ũtũseũvĩsya ndovoi. Kwoou twĩkũlya ngavana, ethwa nĩvatonyeka ũke ũtũseũvĩsye kĩw'ũ, nũndũ twĩ na thĩna. Sukulu yĩ vaa Mbondonĩ yĩ na thĩna, syana iiona kĩw'ũ kya ũnyw'a. Kwoou tũiũkũlasya, ethwa nĩvatonyeka, MCA, ngavana, inyw'onthe mũke vaa nũndũ wa vata wa kĩw'ũ kĩĩ kya Mbondonĩ. Twĩ na thĩna mwingĩ. Atũi tũi na kĩw'ũ kya ũnyw'a, atũi tũi na kĩw'ũ kya ũnyithya indo. Kwoou tũiũmũkũlya. Na ithyĩ twĩ na thĩna wa kĩw'ũ mũnene witũ, ũla nĩtwa ũnyuvie nĩ wa vinya na kavaa. Na twĩ na thĩna wa kĩw'ũ na sukulu, o na ithyĩ twĩlatye kĩw'ũ vaasa. Ĩla twamũnyuvie mwatwĩie mũkatũtethasya na kĩw'ũ, mũkatũtethasya na syĩndũ mbingĩ, na ninyw'ĩ tweteelete yu mũtũtethye, nũndũ yu twĩ na thĩna wa kĩw'ũ vyũ, na syana syĩkwaĩwa syĩnyw'a kyaũ sya sukulu, na ila sitũ syĩ mũsyĩ, o na ng'ombe syĩkwaĩwa syĩnyw'a kyaũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Kũũ nthĩ ya Kenya yĩendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ ũkũno wa kĩũkwati na atandĩthya makakola viasala syoo, ve na vata mũnene wa atandĩthya kũmanyĩw'a nzĩa nzaũ sya kũtwaĩĩsya viasala syoo ũndũ vaĩlĩte. Ũũ nĩ kwĩanana na ũla waĩ mũtongoi wa aka kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Susan Musyoka. Susan aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya kwilĩĩlwa ngovia kwa atandĩthya mbee wa 100 ala maminĩte ũkwata masomo ma maũndũ ma ũtandĩthya, nĩwathuthya amũika maendee na kwĩkonĩa na viasala vandũ va kũsembea mawĩa ma ovisinĩ ala me namo. Daniel Mwongela ena maũvoo. Doctor Susan Musyoka nĩneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kyathĩ kĩ mwanya kya kwĩkĩwa ngovia kwa atandĩthya ala maminĩte ũkwata masomo ma maũndũ ma ũtandĩthya ungu wa ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya Interwave Solution. Nĩwaelesya kana ve na vata wa atandĩthya kũendeea ũnoa masomo moo ĩvindanĩ yĩĩ ngalama yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle yĩendee na ũsonzoma atandĩthya, na aingĩ moo kwĩkya moko na ũlũ na kuma ũtandĩthyanĩ, ũndũ ũla nĩ ũkũno mũnene kwa kĩũkwati. Na programs ii syĩ na vata mũno kwa anabiashara onthe, kuma mũndũ mũka ũla ũtesaa mboka kũvika ala mena biashara sya katĩkatĩ na ala mena biashara nene, nũndũ training ĩno yĩvundĩsya andũ ũndũ matonya kũplan biashara syoo, ũndũ ũtonya ũtũmĩa mbesa sikethwa syĩ ũtethyo kwaku na ileaĩthwa syĩ na mwanangĩko. Ĩvinda yingĩ mũndũ wa biashara oona kĩndũ ta harambee ainengane mbesa, oona kĩndũ, ndiĩsya mũikanengane, lakini waĩlĩte kwamba kũplan wĩ spend siana ata katika harambee, wĩ spend siana ata katika maũndũ ala angĩ onthe ala maku, nĩ kana biashara ndĩkakwame, biashara yĩendelee na mbee, na andũ mayĩkala according to level yoo. Nethwa ndũ afford kĩndũ kĩna, ndũkakĩsembee. Ũneeni ũla wakwata mbau nĩ ũmwe wa maovisaa kuma ngwatanĩonĩ ĩno, ũla waelesya kana ve na vata wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũtandĩthya kũnengane masomo kwĩ atandĩthya, na mũno mũno ala anini, nĩ kenda matonye kũendeea viasala syoo ũndũ vaĩlĩte, vate kũũsĩĩa wasyo kĩla ĩvinda. Nĩmaĩle ũkwata mbau wa kĩeleelo kana course ii tũkwete kũete andũ, nũndũ kĩndũ kya mbee nĩ kũtuma andũ mambaĩtha mena ĩla yĩtawa self sustenance, nũndũ business syoo nĩetha syĩ stable, nĩetha sitonya kũũngama na mayĩtha matonya kũmanya vala maendaa naĩ. Kwoou silikalĩ ĩla yĩ ĩũlũ na ĩla o ii sya mĩtiũũko nĩsyaĩle kũka vamwe tũkakwatana, tũkasisya ũndũ tũtonya ũtethya andũ maitũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos University, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi, syũngamĩte saa 1 na ndatĩka 52 kwa oyu, twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũndũ vasongetwe na vasingĩlĩtw'e, no wĩkwatĩlĩĩle nesa, nũndũ waema kwĩlũlũmĩĩlya vaaya tũmondonĩ na maliko, ndwema kwĩw'a mũndũ ũkũkaya. Oyu twĩ kĩla mũndũ e na ũndũ wovee ngoonĩ kwa ĩvinda yĩasa na akaa mwanya wa ũweta. Nĩ kwambatwa nĩ nthakame. Kĩla mũndũ ew'aa kĩthũi kyusĩe maũndũ ma ũweta. Angĩ makaema ũsiwa, maneena me oka kana mũndũ akaua mbu. Ũkanengwa microphone oyu ũweta ũndũ mwaũ? Nĩ ĩsaa yaku ya kwatũka. Vaa woni wa kĩla mũndũ nĩ wĩanene, nũndũ ũndũ wonekaa wĩ mũnini kwa mũndũ ũmwe wĩanene na kĩĩma kwa mũndũ ũngĩ, na ũngĩ wonekaa wĩ mũnene ki nĩ ũndũ mũvũthũ mbee wa ũseki kwa mũndũ ũngĩ. Nĩ ĩsaa yaku ya kũneena ũteũvĩngĩĩswa nĩ mũndũ, ũvingũke ũndũ ũkwenda ũteũkĩa ĩũlũ wa maũndũ ala matũkonetye ta ene nthĩ, na hasa hasa maũndũ ma Ũkamba. Mbaĩ yũmbanĩa vaa nthĩnĩ wa Express ya Mũtongoi ĩla ĩkwĩtwa People's Corner. Wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa mũtandao wa X kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya wĩoo. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya, na tũisonga na mbee nĩ kana kũsyaĩthya indo kwa wingĩ, mũvea wa indo silikalĩnĩ nene ũvanĩĩte kũseũvya isese 450 sya kũĩthya indo nthĩnĩ wa kaunti 21 ila syĩthĩawa nũmũ. Director wa ũkava wa ũsyaĩthya wa indo mũveanĩ wa ũĩmi na indo vaa Kenya, Bishar Elmi, nĩwaweta kana mũvea ũũ nĩwĩthĩĩtwe ũyĩkumbĩlwa nĩ mathĩna kĩvathũkany'o ta kũkwatĩkana kwa ndĩthya ya kwĩana na ũla yu ũkosekanĩte kwa kĩlungu kya asilimia 60. Aiweta kũvingũwa kwa isese ii nĩkũtetheesya vanene kũkitana na mathĩna ma ndĩthya. Angi Mũsee ena maũvoo. Neenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, director ũsyaĩthya wa indo kuma mũvĩanĩ wa ũĩmi na indo Bishar Elmi nĩwaweta kana kũkosekana kwa lĩu wa kwĩana kwĩ indo nĩkũtonya kũothothea vanene kũkosekana kwa lĩu nĩ kumana na namba nene ya ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya na ala makwenda kũkwata lĩu mwaĩlu na mũno mũno ũla ũkwatĩkanaa kuma indonĩ. We are almost going to 50 million people. And these 50 million people requires animal source protein food, which comes from our livestock. Yet we do not have the feeds to feed our animals, the 6% deficit. Other biggest challenge is animal genetic and breeding. And number three is the disease control. Nĩ kumana na kĩu, silikalĩ nĩvanĩte kũseũvya isese 450 sya kũĩthya indo kauntinĩ 21 na ila syĩthĩawa nũmũ, vala kũvikĩa yu waweta kana isese itatũ nĩsyambĩĩsye kũseũvw'a, kĩvo kĩla kya Chemgoch kauntinĩ ya Baringo, Wajir West na Kiburi kauntinĩ ya Meru. So far, we are almost done with three. Chemogoch in Baringo County. We have also one in Kibiru in Tigania West. That's almost 8 kilometers to the Isiolo Abattoir, which is soon going to be commissioned. And the other one is in Wajir West. And in the pipeline, we have another four. One in Garissa, another one in Wajir, Marsabit, and Isiolo. So out of the 450, we already have four in the pipeline, and we want to finish by the year 2020, before the end of this year. That's seven. O na wĩ o vo nĩ kana kũkwata indo sya kũta na sya lĩu ta nyama na iia na syĩndũ ingĩ na ila ikwatĩkanaa kuma kwĩ indo, nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nĩwĩkĩte malony'o me mwanya ta ma kũkitana na maũwau kwa kũĩkĩĩthya kana ve na nzanzo isionĩ syonthe. We are rolling up national breeding program across the whole country. That is the strategy the government now is employing. In terms of disease control, what is it that we can be able to do? We want to roll up the national vaccination program, especially so the diseases that are classified as a public good. Public good diseases are diseases that hinder us to trade, or the ones they were calling the trade-sensitive diseases or transboundary diseases. So we want to fix that and eradicate diseases like foot and mouth diseases, PPR, Rift Valley fever, contagious bovine pneumonia. Those are some of the diseases that I'm saying they are of public good. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Koti mũnene wa Kitui nĩwatũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa ũteũnenga andũ ma mamutha me mwanya, na mũno ala mena mathĩna ma mĩendele, ĩvuso ya kwĩthukĩĩsw'a makoani moo ala mathakw'a kotinĩ ũsu, vala makoani moo methĩĩtwe ma kwĩthukĩĩw'a nyũmbanĩ sya ĩũlũ kana wenda ngolovanĩ, na maitonya kwambata ngolovanĩ kumana na mathĩna ma mĩendele. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ Juma Mũthũi, na ũla wĩthĩĩtwe na mathĩna ma mĩendele na ũkũweta kaingĩ makoani ma andũ ma mũthemba wake methĩĩtwe maisilwa matevo kumana na mathĩna ma mĩendele na kũtuma matakwata aki vala makwenda ũtongoi wa makoti Kitui kwĩkĩa koti syoo nyũmbanĩ sya ĩtheo vandũ matonya ũvika. Onesmus ena maũvoo mbeange. Ũtongoi wa koti wa Kitui nĩwakũlw'a kwĩthĩwa wĩnenga andũ ala me mamutha me mwanya ĩvuso ya kwĩthukĩĩsya makoani moo. Kĩĩ nĩ ĩtina wa kwĩthĩa ĩla andũ aya methĩwa na makoani, kaingĩ makoani moo methĩĩtwe maitwaĩĩsw'a kotinĩ sya ĩũlũ kana kũya ngolovanĩ, na kũtuma amwe moo matavika na ala mena mathĩna ma mĩendele. Juma Mũthũi nĩ ũmwe ũkwatĩte ũkũno kotinĩ ũũ ĩtina wa kwĩthĩa anaĩ na ĩkoani na ĩla ĩnathakĩtwe kotinĩ ũũ wa Kitui, ĩndĩ ĩneethukĩĩw'a atevo kumana na mathĩna ma kwambata kotinĩ sya ĩũlũ. Ĩthĩa koti ĩnaĩ ya ĩũlũ, nĩ ya ngolova, ndia nĩtonya ũlĩsa ĩũlũ, ngĩwa ya ĩũlũ, nakwa ndivika kw'o. Ngĩwa maũndũ mathelile, na nakũlya, ngĩwa nifuate juu. Ona ũkĩthukĩa, ona watĩĩa, ma brother maikũsika. Weta mũndũ oke kũsika vu nthĩ, oke kũkũlya, oke kwatĩĩa kĩla kĩendee, ũkĩwalĩte kũlĩsa ĩũlũ. Kwoou twĩthĩa na challenge ta disability. Nĩtũkwenda ũtetheesyo ngalĩkonĩ isu ya disability. Awe aki yatĩwe, na nĩ kana wĩse kwĩthĩa twakwata mũuo. Juma ĩweta kwĩthĩa aneena ĩkoani yake ya kĩtheka kotinĩ ũũ na kũkosa mũndũ wa kũmwambatya ĩũlũ kwĩthukĩĩsya ĩkoani ĩsu ĩnatwiwe atevo na ndekwona ta ũnakwata aki yake. Ngenda aki yatĩwe ya disability nũndũ wa kĩtheka kyakwa. Natwaa kotinĩ, kĩthĩe kwĩthĩa nĩw'a ĩkoani yathelile na title deed nĩsyaumie. Na wesa kwĩthĩa ndinaelewa, nũndũ ndinaetawa katika meeting isu sya kũi kwa rent title deed isu. Mambosie ta mũndũ wĩ kando, mambie kando. O na yu nakĩte kando. Na nĩthĩaa na thĩna mwingĩ, nũndũ kĩndũ kyakwa kyatiwa vu, vala ma misuse, vala na disability, o na syĩndũ syakwa navandĩte kwa second my sister, ta mĩtĩ na syĩndũ ingĩ, maitũmĩa naĩ na mambĩa nose 3,000 na nalea ũsyosa, nĩtilange mĩtĩ yakwa numye mũũndanĩ kwa ala mawaĩte. Asa kĩla kĩndũ kĩu kyũmbĩkĩa woo mũno. Kwoou nĩw'o ngũkũlasya disability tũtwaĩte kũnengwa aki katika koti, tũneeneae ũndũ ĩngĩ mathũrũmĩwa moneka katika kĩndũ kya mũthemba ũũ. Yu ũkũlyo nĩ kwĩ ũtongoi wa koti sya Kitui kwĩkĩa makoani ala makonetye andũ ala me mamutha me mwanya kotinĩ sya ĩtheo vala ene nthĩ asu matonya kũvika na kwĩthukĩĩsya makoani moo. Na mambĩe nĩ forward, nĩtũnge ĩkoani appeal. Nũndũ ndinaĩ na vinya, nĩkyo kĩtumi nakũlya koti ĩtũsisye ũndũ ĩtwĩkĩa. Syĩndũ ta isu tũtete tũyĩka maũndũ asu, na kĩtheke mũndũ ndakatũtethya. Kĩtheke nĩmatũtũngĩa. Nĩmatwony'a ũndũ nzĩa tũtũnga, o na ethĩwa tũkaĩvaa o mbola o mbola, tũithũkũma. Na nĩ kana wĩse kwĩthĩa ũw'o nĩwatĩwa. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea mũno Onesmus Kyalo. Na tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ nĩyakũlw'a ĩtwaĩĩsye ũtalo mweũ wa andũ ala mena mamutha me mwanya kũĩkĩĩthya namba ila syaĩle nĩsyo syĩvo nĩ kana ũthũkũmi waĩle ũtwaĩĩw'e. Andũ aa mena mamutha me mwanya nĩmalalamĩka mayasya ũkosekani wa data ila syaĩle nĩkũtumĩte mekũmbĩlwa nĩ mathĩna na kũema ũkonw'a kumya mawoni moo yĩla maũndũ mekwĩkwa. O ĩngĩ mayasya kĩĩ nĩkĩolete ilovia ila manengawa kĩla mwaka kĩituma mayema ũthũkũmwa ũndũ vaĩlĩte ta andũ ala angĩ. Ningependa serikali ituweke katika mipango zao, na kutuweka katika mipango zao, wanafaa kujua tuko watu wangapi walemavu huku Kenya. Reason ya hao kukosa kutupanga ni sababu mara tunaambiwa tuko, iko hata wakati tumeambiwa sijui tuko milioni 2, na mi najua tuko more than that. Census ya walemavu ifanywe. ama wakifanya hata census ya watu hao wengine, wakuwe wanahesabu walemavu kivyao. Nothing for us without us. Hakuna chetu tukiwa hatuko. Kwa hivyo, tungesema serikali ipange census kutoka ward level. Tujue tu wangapi katika ward fulani. Katika constituency level, tujue tu wangapi. Katika county level, pesa zetu zikitengwa, isipewe watu wako na nani, na mikono na miguu, ama wako na mambo ya juu. Ipewe walemavu wenyewe, wajipangie, wajue mahitaji yao. Na hata wenye wanaenda kuchukua hiyo data, waweze kufunzwa vizuri kabisa, specifically hiyo part ya disability. Ningeomba serikali ichukue rekodi ingine ya kuchukua majina ya watu na kujua mahali mtu anakaa, ili tujulikane wakati serikali inapeana msaada wa kusaidia walemavu, tuwe wamoja wa tunasaidika. Atongoi ma makanisa Kiambu nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ mayasya mayendeew'a nĩ syĩko sya maovisaa ma NIS, makivu na atongoi angĩ silikalĩnĩ ala meũmanyamasya mayasya menda ũũru wa kũthaitha. Maineenea kũya Juja, atongoi aa nĩmaasya makeũlasimĩthw'a kũnengana livoti ya andũ ala makekũthi ũthaithinĩ. Mũtongoi wa ngwatanĩo ĩsu Bishop David Kariuki Ng'ari nĩwaumanĩa syĩko isu na sya kũvinyĩĩa kanisa na ayasya kĩĩ nĩ kĩndũ kya kũtũnga ĩtina na kũkita ũũru wa kũthaitha. Wengine wamepigiwa simu na waheshimiwa wakiulizwa watoe taarifa ambazo wale watu walitembea kanisani walikuwa wameleta. Tuliona mlolongo, watu wakizuiliwa kuingia katika makanisa fulani, na kulikuwa na GSU walikuwa katika ground kuzuilia tusiingie kwa makanisa. Tunaonelea kwamba rais amesema kuna uhuru wa taarifa, kuna uhuru wa speech. Na kama kuna uhuru, hatuoni sababu chief atupigie simu kutuambia tumtumie taarifa. Juzi alisema ya kwamba yeye haungi mkono mambo ya freedom of speech na worship katika Kenya. Lakini tunaona ya kwamba hii mambo haiendi vizuri. Anasema kwa mdomo, lakini huku mashinani tunaambiwa mambo mengine, ya kwamba kila kanisa lazima iweze kuwa accountable katika maneno ambayo wanafanya. Watu wanakuja kutuuliza baada, ni nani ambao mnakaribisha katika makanisa yenu kuja aidha katika ibada zenu? Hata wanakuja wanaketi kule nyuma, watu ambao hatuwajui, na tukiwaambia waweze kusema majina yao, hawasemi. Baadaye wanatoka nje na kuanza kuuliza uliza washirika, hao watu ambao walikuwa wamekuja huku, mlikuwa mmewaita kwa nini? Kama wewe ni mbunge wa area ile watu wamekuja, unapiga simu, unataka kujua pastor fulani alikuwa anazungumza nini, kwa nini watu fulani walikuja kwa kanisa. Hii sasa inaonyesha ni kanisa, ni kama mlango wa kanisa umefungwa na serikali, wao ndio wataamuru watu watakaye kuja kanisani. Unapokuona waafisa wa polisi wanakuja kuangalia watu wakihubiri, wala kile tunahubiri vile kiko, tunaona hiyo ni jambo ya kufinyilia watumishi. Nthĩ ya Kenya na ya Somalia nĩyathokya kwambĩlĩĩlya kwa ngwatanĩo nzaũ ya Africa Union Support and Stabilization Mission in Somalia, AUSSOM. President William Ruto na President wa Somalia Hassan Sheikh nĩmaisye ngwatanĩo ĩĩ nĩnĩkũete maũsyao maseo ta ala ma ngwatanĩo ĩla yĩthĩĩtwe ya Africa Union Transmission, ATMS. Atongoi aa elĩ nĩmathingĩlĩĩile vata wa ũseseei kũthama na mũuo kuma ATMIS kũka AUSSOM, mũvango ũla ũvanĩĩtwe kwambĩĩa mwei wa mbee mwaka wa 2025.